Cep. Ngapa sih lu? Lagi kagak semunggah banget gue liatin. Gua lagi enak banget awak gua dari kemarin, gramyang. Geram yang kerokin. Kerokin udah, minum obat udah, rupa-rupa obat dari dokter, dari warung, masih begini juga. Lu minum obat. Iya. Kali mau diurut. Urut di mana ya? Au. Emang belum diurut doang ini gua, awak gua. Jangankan diriku, semut pun kan marah. Weh, lagi pada ngapain ini? Si Jabrah. Baru kelihatan ente. Lu ngapa tah be? Sialan banget ini dia meriang katanya geramnya. Gramyang. Lah, gua masih seger banget ini, enak banget badan gua. Iya. Lu mau ngurut? Emang ada lu? Ada. Gua punya kenalan loh, si Ayah Mama, lu kenal kan Ayah Mama? Lo kenal? Bisa ngurut dia. Lo kan? Iya, dia mau ngurut apaan be bisa. Emang bener? Mau urat, mau tulang, mau kuping lu juga diurut bisa sama dia, tenang baik. Kapan dia ada waktunya? Lu urut. Gimana ya? Dia baru habis ngurut gua bisa sih. Paling ada di rumah emponya. Ada. Iya. Mau gua ambilin. Eh, lu seriusan si ayah mama bisa ngurut? Bisa, ini badan gue enak banget. Gua mah baru tahu ini. Bisa dia ngurut. Memang rada-rada ngenca tangannya dikit, tapi enak urutannya. Udah panggilin dah, sialan dia ini. Gue panggilin. Minta tolong dah gua. Bantuin gue iseng banget malam-malam ini. Yaudah yuk gua anterin. Anterin dah, Teh, Pak. Lu tunggu sini ya. Tungguin dah sini dah. Lu balik lagi ada kopi ya. Gua bikinin kopi mah dua ketel juga. Ya udah. Dua sama roti. Iya. Ya. Ya, gue iseng banget malam-malam jadi lah. Buruan lama-lama ya. Awakku kagak enak pisan ini. Ya. Muntah bae hawanya. Sepi amat malam ya. Belum ada pasien pisan yang daftar ini. Ah, tungguin be dah, ntar gak ada yang dateng kali. Bad, pasien udah ada yang daftar. Belum ada yang daftar. Kalau lu pasarin gua apa? Iya. Tungguin aja dulu. Ntar gak ada yang dateng kali. Oh iya dah. Yaudah tungguin baik. Kalau misalnya ini kan duitnya bukan lu juga. Iya. Tungguin dah dalam. Ya dah, gua tunggu dulu dah ke belakang dulu. Ya. Sialan banget si pacet ya. Iya. Nah, ini udah sampai di tempatnya nih. Iya, ini bener. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, Ada apa? Ada. Ada dalam. Ada apa bang? Mau ngurut. Udah daftar belum? Lah, daftar. Daftar dia mas sekarang. Iya online daftar ya. Tuh, modern kan? Buset gala-galaan daftar. Lah emang? Udah, emang lagi rame ini? Kagak sih, lagi sepi sih, kagak ada pasien. Nah, udah, kagak usah pakai aja kayak lu daftar-daftar online. Emang siapa yang mau diurut? Oh no, si pacet. Ya udah, bawa kesini aja orangnya. Saya bawa nih ya. Iya. Ya udah yuk, jalan ya. Udah. Gak sama tetangga gala-gala daftar online Tapi dia udah apaan? modern, lu jangan remehin dia makanya. Ya kagak bisa begitu. Lagian touring kagak pada ngajak gua, begitu jadinya dia. Ya namanya juga dadakan. Eh, gua mau nanya deh ini. Emang itu si ayah mama beneran bisa ngurut? Si Ila ngeraguin dia lu nih, lihat gua nih. Sekarang udah enak banget badan gua habis dipegang sama dia. Agak, ono kan si pacet bukan apa-apa ya. Gua ngerinya dia kan orangnya parnoan. Ntar dia bagaimana badannya ketiklek, jalannya mundur, bagaimana? Biarin gue paling gini nih. Lihat aja kayak gini. Eh, gila. Udah biarin dia ini, udah lu aja tinggal lah. Iya. Dadak banget si pacet kita suruh nyari tukang urut. Ah, udah bodo amat dah. Astagfirullahaladzim. Kenapa kami pada kaget? Om, Po, ngapain di sini? Lagi bingung. Bingung kenapa ini? Mau takut perut sakit. Sakit. Iya, Mau ngapa? Lakinya kemana? Suaminya pada kabur. Bujuk buset, pada kabur lakinya. Lah iya. Lah banyak berarti ganti-gantian ini sama dia. Ujuk gilir. Gimana mas? Gimana apanya, Po? Pengurut. Mau diurut? Heeh. Oh, Ambil kali. hamil ya ini mah pengen diurut ini. Iya ambil. Heeh. Kalau enggak, kamu mau enggak? Nurut aku. Ini amit-amit tali pusarnya ditunjukin. Tali BH. Gue kira tali pusar. Datekin lagi, Po. Gini aja dah. Ya, kita ada kenalan, ya Bang. Ya, Empok, lo tahu pos kan sono? Tahu? Empok tunggu situ dah. Ya udah. Tiduran yang anteng ya, si Antu dede bayinya. Iya. Bisa kamu bilang begini ya? Iya, gue bingung. Ya udah, sekarang ke pos kita. Oke. Udah jalan buruan, tungguin. Cariin. Kita cari. Ya. Gila kali ya, kata mah itu. Yang begitu bisa hamil ya? Tahu, makanya gue bingung itu makhluk apaan itu ya? Gua mau dibayar juga ogah main begitu. Iya. Ya, gua bayar deh main sama dia mau. Ini dia, amit amit. Iya, amit amit ya Allah. Mana sih ini bocah lama banget dah. Ah, badan gua udah kagak enak banget dah. Ah. Itu si Pacet tuh. Duh, ah. Cet. Oh no, udah gue bilangin. Udah. Iya, udah gue pesenin. Katanya ngurutnya di rumahnya. Kalau nyamperin dia aja yuk, sana yuk. Sekarang. Iya, tapi kopi gua mana ini? Ya dulu, ntar pulang ngurut beda. Enak jadi bareng ngobrol lama. Bisa banget ya nyuruh. Gue beliin roti juga, tenang baik. Dua ketel mah. Udah sana yuk. Dulu dah. Lu jangan bohong-bohongin gue ya. Apa sih? Setahu gue mah itu si ayam mama dukun urut beranak. Apaan bae bisa? Ini gue buktinya. Multifungsi dia, multipurpose, lu tau gak? Ya udah, lu mah tenang bae. Udah jalan ya. Ngamplopinnya berapa duit? Setelah lu, 25 ya nggak apa-apa. Iya. 20 dah ya, gue nggak punya duit. Cenggoh, 1500. Yaudah dah. Ya cuman terima berapa baik. Udah. Ayo, jalan. Udah. Nih awak gue begini lah pinggang gue nih. Ah, lu udah aki-aki. Keren banget, aki-aki, aki-aki. Nyusahin banget sih lu. Yaki, udah tua, masih gaya sih. Ah. Assalamualaikum. Salam. Ini orangnya. Ini. Udah, bawa masuk beda langsung dah. Masuk lu. Kita nganter apa? Itu gua nyusahin pisan lu. Itu tuh rebahin, rebahin. Tuh, tidur. Depan situ dah. Madep mana ini? Udah, mari Kiblat. Iya. Saya panggilin ayam mamanya dulu ya. Iya, Bang. Yang benar tidurannya. Mungkin bentar, Bang ya. Lagi siap-siap. Ya. Luan, Mbak. Oh, pasien oh. Tadi minta pasien. Oh iya. Tuh. Alhamdulillah. Mana nih? Tuh. Nih, sakit apaan ini dia? Au nih. Keluarnya apaan ini keluarnya? Gramyang, pinggang saya kagak bisa lempeng. Oh, Udah bulan. iya. Lu buka baju. Gue tinggal ya. Gua baju gua dulu dah. Gua baju lu. Gue tinggal ya. Tinggal dah. Gue depan dah. Ya udah ya, gua balik dulu ya. Gua jadi bengong ini. Makasih ya Tepar. Ya. Abdurrahman Ben. Ya. Luan. Ini lagi di Bismillahirrahmanirrahim. Ada. Berisik banget diurut sih. Oh Nora dia mah banyak omong tapi dipegang doang kelenger. Ini ngurut laki mulu. Punya cewek nggak sih? Ada cewek nggak yang ngurut sama saya nih? Emang mau ngurut perempuan? Mau, gue mah cewek. Dia dapet cowok mulu, dapet cowok mulu. Iya perempuan maksudnya. Iya, Boleh emang? ya boleh emang kita mah. Itu. Ini mau ngurut cewek katanya. Yang tadi baik. Iya. Iya. Tinggal gampang, tinggal dindus aja. Nah. Ayo mama. Iya, Mau ngurut cewek. iya mau. Beneran ya? Iya bener, Oh, mau. Ada. Kasih tahu. Di pos dong ada di pos. Tinggal datang aja ke sana ya mama ya. Kebetulan nih, cewek yang ngurut, gua mau banget dah. Pokoknya ntar ayah mama nih abis ngurut si Pacet nih, ntar langsung ke pos ronda aja. Ya. Pos Iya. ada 3 ya. Oke. Oke, Oke. Nungguin sono. Sekarang kita mau pulang dulu ya. ya tunggu aja, ntar ya gua ke pos. Gue balik duluan ya. Iya makasih ya. Oke, sip. Oke. Enak kan urutannya? Lumayan. Nah, yaudah. Gas, kita kerjain. Mampus. Ya udah, sembuh dah. Ya, Ya. makasih nih ya. Iya. Mana ongkosnya? Oh iya ongkosnya. Nih, 20.000 be ya. Iya. Terus saya pulang dah. Iya. Udah. Nah, semoga sehat ya. Si berasa cuman ini. Ah, gua ke pos dulu ah. Mau ngurut cewek. Itu kali ya perempuan yang minta diurut. Gua samperin ah. Oh, empok yang minta diurut ya? Empok yang sakitnya belah mana? Oh, dua-dua-duanya. Ya udah, saya pincetin dah. Empok namanya siapa? Oh, bisu ya, kagak dijawab-jawab. Saya nanya. Coba lihat mukanya, kok. Pok, coba saya lihat mukanya, Pok. Astagfirullahaladzim, banci. Bagaimana? Woi, tunggu ya. Brengsek banget, gua dikerjain urut banci. Dari ya.